المالكين. الحمد والشكر لله رب العالمين، الحمد والشكر لله رب العالمين، الحمد والشكر لله رب العالمين. Pʋʋsd Wẽnnaam barka wʋsgo, pʋʋsda zaame, d pʋʋsda rũndã, d pʋʋsda beoogo, d pʋʋsda pʋʋs n pa tar tɛka la d salde d zug-soaba Seydina Rasulullahi salallahu alayhi wasallam, nabiyaam ninga Wẽnnaam me sẽn tũuse n kõ tõndo t'a na n yɩ sabab sõng ne do. Wẽnnaam sẽn sake beoog daara d fãa tɩ m wat n dat t tɩlgre Wẽnna tɩlge ned woo yetɩ ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rẽ ne gomd koeeg rĩnga d fãa miame tɩ bũmba fãa tɩ tara wankate la d be wakat ning pʋgẽ wã yaa wakat sẽn wels wakat nan pʋgẽ tɩ boond tɩ yaa shahru Ramadan, yaa no-loeer kiuug pʋgẽ la d be bã. Dũni gilli silaambã fãa tɩ m gilli mi kiuugã tĩngre n pa b silaambã fãa tɩ mi kiuugã tĩngre bad pa bũmb sẽn sɩng rũndã ya wogl hal wʋsgo. Wẽnnaam me yãkda nebã n bʋ tɩ rõndã bãmba rem n na n tõog n maan no-loeerã, bãmba rem n pa na n tõog n maane ne Wẽnnaam bʋʋdɔ la a bʋyame tɩ alhamdulillah tõnd me paamame sɩng hal n tʋg n ta koom yũub wankate tɩ ya sũ-noog wankate. Rẽnd vɩɩmame rũndã ya sũ-noogo, beoog ya toogo, ya sunnatul hayat, ya Wẽnnaam bʋkd la woto la bũmb fãa ne wankate fo me yiis n wẽnege la f pʋɩ ne f mabi-taase t'a yõoda la woto. Dẽn alhamdulillah rũndã wã yʋʋm 2022 wã Ramadana a tahani namba tayame, a bɛɛl-bɛɛl namba tayame rat n yɛlame tɩ yaa d pʋʋs Wẽnnaam barka tɩ d mabiis wʋsgo pagba rapa sãnd zĩnd ka rɩ rõnda b ka be t'a tɩ d na n yel gomde Wẽnna yaaf b fãa gilli. Ned ninga sẽn bɩ tẽn-gãng tẽngre la a yeelame tɩ ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Wẽnna yaaf b fãa yolse f yaa pɛɛlg tɩ f yaa sablga fo n yaa Wẽnnaam bũn-naanegã ning fãa. Tõnd me Wẽnna kõd yam sõngo tɩ d yals ne Wẽnde la d yals ne nabiyaam sallallahu alayhi wasallam sagls ninsi n sagl tɩ dũni gill moẽmba rɩk n tãas hal tõnd rũndã wã fãa tɩ n gilli. Wẽnna kɩ tɩ tõnd me yals yɛnga ne Wẽnda sẽn dat ne d zĩig ninga. Dẽn ya sũ-noog daare, sũ-noog daar me pa tar tɩ kɩdga, pa tar berre fo m soaba ning f to dao sõngo tɩ sɩlaamã yẽ a zab teoogo a vɩɩm fãa gill bilẽ yaa kos Wẽnde la a ra maan pʋgb ne dĩinã tũub ye. Fo tũudame beoog daara Wẽnd n mi yɛla fãa baasda Wẽnnaam nugẽ la d pagba d rapa ned fãa bɩ a tʋʋm noorẽ. Fo m soab n be alhaal ninga f to pa be alhaal kãngã pʋgẽ ye. Rẽnd b sã yetɩ communauté yaa d fãa mi t'a tĩigre tõnd zug soaba tõnd n sõm n dɩk n tik yɛl ning fãa d koom yũubu, d rɩɩbɔ, d vɩɩmã fãa d na n kẽ kote ning fãa tɩ m yaa Rasulillah salallahu alayhi wasallam sõm n tike nabiyaam sẽn zĩnd tɛka sallallahu alayhi wasallam ya ummati ummati yam zãma wa yelle m zãma wa yelle la rũndã tõnd sẽn na n dɩk gom-kãngã n lebg n sikd meng zug n tags n gese m zãma wa yelle m zãma wa yelle rat n yeelame tɩ bõe rat n yeelame tɩ silaam menga ned pa tõe n kɩɩs tɩ f ra yɩ f meng nonglem ye la f ra kõ f menga 100% la f bas f to wã n da yãk baa pʋɩɩr n kõ yẽm ye. Rat n yeelame silaam menga pa sõm n yĩma to yelle pa gomdi ãdem-bi pa sõm n yĩm f bũn-naan taag yelle we pa gomd f silaam to yelle. Rẽnd sõma yẽ fo m kɔta Wẽnta t'a fo la a ta f tome tɩ ya wãnega la vɩɩmã belem yõodo sẽn pa rẽ yĩnga fãa tɩ m gilli d belem ne taabã yõoda paooda hal wʋsgo. Rẽnd kɔta Wẽnd Wẽnna kõd fãa yam sõngo sugr ninga la limaan ning d fãa lagem taaba n kẽ ne tʋʋmda bisimilahi rahman rahim tʋg n ta alhamdulilahi rabil ala zĩig wã d kẽng paa la d ra yĩm taab yelle tɩ nabiyaam salallahu alayhi wasallama a ratame tɩ d fãa tɩ m yɩ maa yembre baa yembre. Sẽn yẽla sẽn wĩndg hadisã pʋgẽ masalul muminina fi tawadihim wa ta'atufihim wa tarahumihim كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Yãwã exemple sõng n wingdi tɩ d sũmame n yiis Qurãna Wẽnnaam saglsã la d yiis nabiyaam saglsã gaf nambã pʋgẽ n dɩk n yiisi t'a lebg bũn-vɩɩga tõnd ne t'a vɩɩmã pʋgẽ gom-gomde tɩ tʋʋmda sẽn wa taa wãnkat f pa tõe n yik n tʋm pa woto la a yõoda ye. Nabiyaam yam tɩ sũ-noog wankate. A wilgdame rẽnd eid wankate d beel taaba la d kos do-sõms ne taaba, khasatan tʋg n yɩɩd rũndã rũndã wã. D miime tɩ d zamaana a pa na ne yeela Wẽnna yolse ned fãa tẽm, Wẽnna kõ ned fãa tẽm hikma tɩ d gãd taab maa yembre baa yembre n ges yel ninga sẽn pak tõnda, yel ninga n pakda võe ye la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La yel kãngã na paam n kẽng taoore tɩ yẽ bũmb ka ban lʋ yẽ taoor dũniyã alkiyaoomã me yel kãngã la d na n teege sẽn mikame tɩ d fãa tẽega tɩrga sẽn kell tɩ yel pakre. Wẽnna kɩ tɩ d fãa sake n tẽeg tɩrga la Wẽnna yolsd vɩɩmã. Fʋm soaba fõn yaa alhaal ning fãa sɩng limam namba n wa commerçant namba n wa log taoomba n wa karen-saam namba n wa fʋm soaba n be f tʋʋm noorẽ fãa tẽm gilli f yẽbg n maan révision f mengẽ, maan muraja f mengẽ, yẽbg n ges zibg n kẽnd sõma, zibg n pa kẽnd sõma, tɩ d lagem taaba ne yɛng sã yɩ sõma tɩ n kell pa yɩ sõma yẽ ket nan pa wa ye. Rẽnd ya bũmb sẽn gilgd zagsã fãa, bũmb sẽn gilgd tʋʋm noyã fãa. Rẽnd kao maneg tɩ kao manegɛ tɩ lagem dɩk ya wala ne limd tɩ fugem taaba tɩ vɩɩmã yaa rasem a yiibu neb n zĩnd ka n looge tɩ tõnd wã yẽrg n be bãmba zĩigẽ wã, neb me la zĩ n kond tõndo. Rẽnd kota Wẽnd Wẽnna kõd yam sõngo tɩ ned fãa fo n be zĩ ninga Wẽnna kõd pʋ-peelem d tʋʋmã pʋgẽ. Wẽnna kɩt ned fãa yã tʋʋm yõodo tɩ yẽ la d kot Wẽnnaam d fãa tẽm gilli tɩ daar ning n daar sẽn wat yɛl yɛla fãa baasgã ned fãa ra wa vɩlg n kong ye. Wẽnna gud ne vɩlg n konge, Wẽnna kõd hikma na tõog n kõ Wẽnde hake wã la kõ tõnd ne taab zĩnd n taara hake wã tɩ yẽ la d kot Wẽnnaam ne baas neere pʋʋsd zãma fãa tẽm gilli. Wẽnna leb n kõd vẽere la d bãng bale tɩ Ramadana a yʋʋrã yẽ a laoogdem la tʋʋm ning n sõm n tʋmã pʋgẽ wã pa segd n loog ye. Zaam n wẽnda yẽ ket ya rũndã wẽnde, yẽ la beoog wẽnde, yẽ la ilal abad wẽnde. Rẽnd yaa d bi fãa sõma n zo yãnd ne f meng ne Wẽnnaam tẽn sʋka fo n gãneg f meng n wilg sʋgrã ninga noloeerã pʋgẽ wã bɩ f keng pãnga noloeerã vẽk ɩɩda ta woto la d n ta woto wã ɩɩda loogrã poorẽ le gũud vẽer yaa keng pãng n kell n zoe Wẽnd la f zoe yãnde la f waoog f mengã la f waoog naab ning n naan fãa la f ra sãens f système, ra sãens fom alhaala tɩ a pa tar yõod ye. Ad n biise wa na n sãens meng fãa ma n sãens n kẽng taoore tɩ toor bem to yĩnga la vɩɩmã sakda. Wẽnna kɩ tɩ toor be t'a yĩnga, Wẽnna kɩt ned fãa rɩka yama sẽn hikma ninga Wẽnnaam naanda a naanda buud toɛɛ-toɛɛya pa tɩ bu-kãngã sã wa bu-kãngã, bu-kãngã sã wa bu-kãngã ayam tɩ wajaalnakum shuuban wa qabaila litaarafu. Litaarafu wa rat n wilgame f toor sõma n zĩnd f to yĩnga yʋng n wĩndg yella tɩ yẽ me toor be f yĩnga tɩ ne yɛng pa tõe n maneg yelle t'a pid wa sẽn segde nebã yise n maan yelle a neerem la a faoorem yɩɩda ne yɛng sẽn na n maan nebã tãab me sẽn maane a leb n yɩɩda yiiba hal n tall n kẽngẽ. Yẽnd wãndgã fãa yaa hikma ne yam bɛɛl sõngo n sʋm tɩ wãnkat ninga wãnkata tã mosã nebã fãa sõma n gata maa yembre baa yembre a tɩ yɛɛl n menga moẽmba wʋsg me n gomd n menga y n gad taab menga pa na n paoog yoe tẽm n pa gad taaba ne Wẽnna kɩt tɩ d fãa gad taaba tɩ pa sɩng tõnd ye pa baasd tõnd ye. وكل عام والأمة الإسلامية بخير، أعاده الله علينا باليمن والبركات وإلى الأمام، وسدد الله خطانا جميعا، وحفظ الله بوركينا فاسو لنا جميعا. إن هذا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.